Nang lo jadi, laso sar nang aphi lo mane ba. Ba inspector banghini hai. John ni kosom ni pio lam le ama laso aphi. Choi lo puni choi phi lo. Gari aphrang arjap ham lo. Aphan nangke san lo. Nangpakoi noi ko. Ko longle kubi polo, kubi ale. Longle, longle. Kisung nangchot, kisung nangchot lo. Mane bang gari pasang lo di. Gari ke, gari side bilang do anak kroikre. Chabi ke nangchilo. Mobile ke nanggung dak. Taxation department atum regular duty chiklembom pusi pini. Pini amat neli local. Neli hem program hem dak si saya. Oh, kalang tinang nang theklong. Amatsi pu alangli aphan achoi kipung dom ketheng pini lo ke instigate kekuri bang, leader bang ke Bijoy Singh. Hardware dukan si solai latum akorte te bang thoma pido. Amatsi neli langlo latum apran dangerous lo. Anyhow, Bokajan amonit nelitum ta, Mina amonit chinghondun laso ajoine amatsi rescue kuripo, police station an ponpo, safe passage piji aphansi neli pini. Dak pini, amat laso amatsi neliphan attack lo dak silai longphom ne dolo. Dak solo, dak solo. Arlong nangvar do pu alangliphan ta, arlong nangvar dun. Asap soi do, pini ke. Arlong nang ruru nephan to. Bangkok, Bangkok. Road pen asap soi lo, dong bepar keklem ni a rules do ke kadokave ta chini, ke alangtum ta chini, kadokave ta laso tax dukan pini JCB patong lo pu dong ke. Lasi. No, ke kadokave just aphan awareness si vang cholang. Awareness si vang cholang. Ajat action le thang, action le lang next time ke. Neli mane non labang ke lang nangkok pa dukan. Oh, neli hin pen choduri aphan taxation department thoma ke nangliphan dolo. Neli ke latum as license amatsi forever si cancel kuri nangji, pen ako dukan dismantle si kuri nangji. Lake klem nangkok. Ake lake attack neliphan attack pu kali lake. Direct government council aphansi la kai attack.